Лыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уаха ҳдырраҭараҿ. Харада иҭархаз ргәаларшәаразы, Гәдоуҭатәи апарк аҿы аныҳәарҭа ргылара иацхраарц зҭаху рзы ахыԥхьаӡаларҭа аартуп. 144 шықәса ҵит, Аԥсны жәлар рпоет Дырмит Гәлиа имшира азгәарҭеит иахьа. 2018 шықәсазы Аҟәафон хаҿыс иаиуа аҭыԥҳа лалкааразы аконкурс аусура макьана ихыкәшам. Аԥсны Ажьышьҭуатәи еибашьраан Лаҭа иҭахаз ргәаларшәара аҳаҭыр азы, дара анышә иахьамадоу Гәдоуҭатәи апарк аҿы аныҳәарҭа хәыҷы аргылара аԥшьгаҩцәа иахьа ажурналистцәа рзы абрифинг мҩаԥыргеит. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. 1992 шықәса аԥхынҷкәын 14 дарбан аԥсыуазаалак игәалашәараҿы хҭыс еиқәаҵәаны иаанхоит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра еилашымҭаз Тҟәарчалнтәи Гәдоуҭаҟа иҵԥрааз ахәыҷқәеи аҳәсеи абыргцәеи зҭаз авертолиот Лаҭа ианахыԥраауаз аамҭазы ақырҭуа диверсантцәа иҭадырхоит. Иҭахаз рыԥсыбаҩқәа Лаҭантәи Гәдоуҭа ақалақь ахь иааган. Уи аахыс абар 25 шықәса ҵуеит, есышықәса ԥхынҷкәын 14 рзы ари аҭыԥ иаҭаауеит хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра, гәаҟрала иҭахаз ргәаладыршәарц, ацәашьқәа дыркырц. Иахьа Аԥсны ауаажәлар рхаҭарнакцәа гәыԥҩык аԥшьгамҭа ҟарҵеит Лаҭа иҭахаз анышә иахьамадоу Гәдоуҭатәи апарк аҿы аныҳәарҭа аргыларазы. Имҩаԥгаз абрифинг аҿы ари аус аиҿкааҩцәа атәыла ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟарҵеит дасу ирылшо ала ауахәама аргылара иацхраарц. Абри ауахәама хәыҷ иҳаргылараны иҟоу, ҳгәы иҭыхо, ҳагәҭыха ду аӡбараҿы, ҳашьҭра, ҳшьара ақәлараҿы акрызҵазкуа акы акәхоит ҳәа агәаанагара змоу аӡәым-ҩыџьам. Убри аҟынтә абри уаҵәы ҳажәлар рыгәнаҳақәа раҵыхра, ҳажәлар рхьааҿы ахҿыхра роуртә аныҳәаԥхьыц амҩаԥгараҿы иҿыцу уахәамак ҳАԥсны аҭоурых ҿыц аҿы адаҟьа ҿыц мышьҭабзиала иаазыртуа акы акәхо Анцәа иҟаиҵаат. Убри ауахәама зыхәҭаа алазгало, имаҷыз, ихәыҷыз амч дуӡӡа ауеит ҳәа агәра ҳгоит, ҳшәыҳәоит. Ҭаацәацыԥхьаӡа, шәыцыԥхьаӡа, мааҭк акәзаргьы ахәыҷқәа рыцыԥхьаӡа ҳәа дасу ихәҭаа алеиҵар, иара зқьынтәны амч ауеит. Аԥсны аҳәынҭқарратә хортә капелла аиҳабы Нодар Ҷанба иазгәеиҭеит аныҳәарҭа аргыларазы дара аусҭгылаҩцәа гәыԥҩык адырԥхьалара шрылшоз. Аха ари аус аҿы дасу илшо маҷ иадамзаргьы иалеиҵар, агәыҳалалра ааирԥшыр еиҳа аҵакы шаиуа атәы. 5 метрак ауреи 5 метрак аҭбаареи аҭаны аныҳәарҭа хәыда-ԥсада апроект аҟаҵара дадгылеит архитектор қәыԥш Саида Лакрыԥҳа. Иара убас ауахәама хәыҷы аргылара раԥхьаӡа иаԥшьызгаз Циала Чычԥҳа Анцәа иан лсахьа лзыҟалҵеит Костроматәи асахьанҵаҩ, уи лусумҭа ахәԥсагьы лымгаӡеит. Аныҳәарҭа аргыларҭазы дарбанзаалак аԥара алеиҵар илшоит Аԥсны абанкқәа зегьы рҿы иаарту ахыԥхьаӡаларҭаҿ. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿы ахшыҩзышьҭра арҭеит Қырҭтәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр Михаил Џьанелиӡе иҟаиҵаз аҳәамҭа. Уи аҟны иазгәеиҭеит Қырҭтәыла официалтә мчрақәа рыҽразыршәо Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рганахьала аиныршәара аполитика еиҳа активла амҩаԥгара. Џьанелиӡе иажәақәа рыла, Қырҭтәыла официалтә структурақәа аус адырулоит изыхәҭоу азҵаарақәа рзы ажәалагалақәа реидкыла. Агәыӷра ааҳарԥшуеит Қырҭтәыла амчра ҿыцқәа ииашоу алкаақәа ҟарҵап ҳәа, ҩ-тәылак рыбжьара агәрагара ашьақәыргылара иазырхоу ашьаҿақәа рыдыркылап ҳәа. Убри азы раԥхьаӡа иргыланы Қырҭтәыла анапхгара мап ацәыркроуп ҳтәылауаа рганахьала имҩаԥырго политикатә, афинанс-економикатә, агәыҳалалратә қәыӷәӷәара ҳәа азгәаҭоуп Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра иҟанаҵаз ахҳәааҿы. Иахьа иирымшоуп Аԥсны жәлар рпоет, аԥсуа литература ашьаҭаркҩы Дырмит Иосиф-иԥа Гәлиа. 144 шықәса ҵит апоет диижьҭеи, уи иадҳәаланы иахьа Аҟәа имҩаԥысит агәаларшәаратә уснагӡатәқәа. Апоет ибаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит, иҩны амузеи аҟны игәалашәара иазкыз аиԥылара еиҿкаан. Дырмит Гәлиа ибаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит атәыла анапхгара, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, ашәҟәыҩҩцәа, арҿиаратә интеллигенциа, ашкол хәыҷқәа. Араҟа еизаз Аҟәатәи ашколқәа рҵаҩцәа доусы иаликааз апоет иажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Збызшәа мырӡкәа ишьақәзыргылаз, ԥарак азы зыжәлар змыԥсахыз, агәаҟра бааԥс зхы аҵазмырхаз, агәырӷьара дугьы иамырԥагьаз, абри акәӡами схы зызкыду, ҳаибамдыркәа зымҩа сықәу? Уи дымцеит иқалақь гәакьа далҵны, аӷа дшәаӡыӡоит дынҭаԥшыр илакҭа. Сгәы иабоит дгылоушәа игәы иалсны, имшира зхахь зымеизаз иҩнаҭа. Анаҩс еизаз зегьы Дырмит Гәлиа иҩны амузеи ахь рҿынархеит. Уаҟа апоет игәалашәара иазкны еиҿкааз ахәылԥаз аҿы иқәгылеит Аҟәатәи актәи абжьаратә школ аҵаҩцәа ргәыԥ. Дара инарыгӡеит апоет иажәеинраалала иаԥҵоу ашәа. Схара сыԥсадгьыл, иҟалазеи, закәузеи, иуцәауазеи, иуцәыӡзеи, абас улахь зеиқәузеи? Дырмит Гәлиа иҩны амузеи аиҳабы Светлана Қарсаиаԥҳа иазгәалҭеит, есышықәса жәабран мза ааигәахацыԥхьаӡа аҽазыҟаҵарақәа ишрылаго, атәыла араионқәа рҟынтәи амузеи иаҭаауа ашкол хәыҷқәа аныҟәарақәа рзеиҿыркаауеит амузеи аҩныҵҟа. Апоет ирҿиамҭақәа рыԥхьаразы алшара рырҭоит. Абар шәышықәсагьы цеит, аҩбатәи ашәышықәсагьы ҳҭагылоуп, аха еиҳа-еиҳа Дырмит Гәлиа имшира еиҳа-еиҳа ҳара ҳзын иазҳауеит, иаҳа-иаҳа ҳара ҳзыҳәан нас акреилаҳкаауа ҳаҟазар, аԥышәа акраҳнарҵазар, адунеи иҳаднагало ашәарҭарақәа ҳныруа ҳаҟазар, ҳцәа-ҳжьы зынӡаск имҿымхазар, ари ҳара иҳанаҳәо рацәоуп. Дырмит Гәлиа инапы иҵаҵхьан ҳажәлар рбызшәеи рҭоурыхи ретнографиеи ирызкыз имаҷымкәа аҭҵаарадырратә усумҭақәа. Иҩымҭақәа реиҳарак рыдҳәалан бзиа иибоз иԥсадгьыли уи иқәынхо ажәлари. Раԥхьатәи аԥсуа газеҭ «Аԥсны» редакторс даман. Аԥсуа поетесса Гәында Сақаниаԥҳа дазааҭгылеит иахьатәи амш аԥсуаа рзы иаҵанакуа атәы. Дырмит Гәлиа дымизҭгьы ҳаԥсыхәоз азхәыцра сара сигәаӷьуацәоуп. Сгәы иаанагоит, аԥсуа бызшәа еихазҳаша, аԥсуа бызшәа змырӡша аҿар абри аҩнаҿы иааины, абри аԥсшьара иахысуеит абра ианааилак, ажәеинраала ианаԥхьо. Абри аҩнаҿы иҵегьы лассы-лассы, абри имшира аҽны иаахәлаанӡа абра ашкол хәыҷқәа ааины ажәеинраала иаԥхьалар, уи иаҳа уныҳәа аӡам. Убасгьы амузеи иаҭааз ашкол хәыҷқәа ирзеиҭарҳәон апоет ари аҩнаҟны иҩымҭақәа шеизигоз, асасцәа шидикылоз, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы иԥсҭазаара зеиԥшразу ҳәа ртәы. Аҵаҩцәа ирбаз, ираҳаз азы ргәаанагарақәа ҳацеиҩыршеит. Аԥсуа жәлар зегьы рзыҳәан кыр зҵазкуа мшуп, избанзар Дырмит Гәлиа Аԥсны жәлар рпоет, аԥсуа литература ашьаҭаркҩы даниз амшоуп, насгьы аԥсуа бызшәа иамш ду иԥхьаӡоуп. Рацәоуп аԥсуа ҳазҭааз амузеи аҿы иаҳзеиҭарҳәаз, еиҳараӡак исгәаԥхеит нас абри аԥсуаа жәытә рымаҭәақәа, рмаҭәарқәа рацәаны иахьызбаз, убри даараӡа исгәаԥхеит. Иара убас ирацәоуп асахьақәа, избаз ахаҿсахьақәа, абри Дырмит Гәлиа иҩны иаҭаахьаз. Иахьа 144 шықәса ҵит апоет диижьҭеи. Дырмит Гәлиа иҩнаҭа шаанижьыз ауп ишыҟоу иахьа уажәраанӡагьы. Амузеи аусзуҩцәа уи есымша иацклаԥшуеит, аҵыхәтәантәи имшқәа раан ишыҟаз еиԥш иаанхаларц наунагӡа. Нала Чхьынџьариаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны жәлар рпоет, Ахьӡ-Аԥша аорден аҩаӡарақәа зегь занашьоу Мушьни Лашәриа 80 шықәса ихыҵра инамаданы, Очамчыратәи абиблиотека хадаҿы имҩаԥган алитературатә хәылԥазы. Уи иалахәыз жәлар рпоет иажәеинраалақәа ирыԥхьеит, иазааҭгылеит ирҿиаратә мҩа. Очамчыратәи араионтә библиотекаҿы еснагь азҿлымҳара ҷыда рырҭоит аԥсуа асахьаркыратә литература аклассикцәа раԥҵамҭақәеи рырҿиаратә мҩеи. «Аӡыхь» захьӡу алитературатә кружок араҟа еиҿкаауижьҭеи 60 шықәса иреиҳауп. Иара еиднакылоит ақалақь ашколқәа хԥа рҟынтәи 30-ҩык инарзынаԥшуа аҵаҩцәа. Ҳашәҟәыҩҩцәа ианыҟоу риубилеиқәа абас даргьы иргәаԥханы иааны, иҳацәажәоит, иҳарҳәоит, шәааи, ҳаизап, ажәеинраалақәа ҳрыԥхьап. Мушьни Таиа-иԥа Лашәриа, Аԥсны жәлар рпоет, ииубилеи 80 шықәса ихыҵит. Убри иазкны дара иргәаԥханы абас иҟаҳҵоит иахьа абри аиԥылара. Алитературатә кружок иалоу ашкол хәыҷқәа адырра бзиақәа аадырԥшит жәлар рпоет иаԥҵамҭақәеи инысымҩеи рзы. Исахьаркны ирыԥхьеит иажәеинраалақәа. Шәнеибаци ахәра шәеирыла, уҵеицәа уӡрыжәуан уара. Унеиуан шьанҵа шьаҿала, ашьанҵа мҩа иану Аԥсынра. Агәаҟраҿ унхара мцамырцәа, уџьынџьаҿ уа ужәлар ӷьацоит. Нарҭ рыдгьыл, ашьауардын ҵеицәа, ужәытә бираҟ рыма ицоит. Апоет, аиҭагаҩ, алитератураҭҵааҩ, акритик Мушьни Лашәриа амилаҭтә литератураҟны илагала ахәашьара уадаҩуп. Иаԥҵамҭа ҟаимаҭқәа рнаҩсгьы апоет аԥсшәахь еиҭеигахьеит адунеитә литература аклассикцәа Пушкин, Лермонтов, Баирон уҳәа аӡәырҩы рҩымҭақәа. Ахәылԥаз иалахәыз гәахәарыла иазгәарҭеит изызҳауа абиԥара аԥсуа сахьаркыратә литературахь ирымоу азҿлымҳара. Иахьа шәызлацәажәоз аԥсуа ҳпоет ду Мушьни Лашәриа, сара лымкаала пату дуӡӡа зқәысҵо уаҩԥсуп, уаҩрылагьы исзааигәоу уаҩуп. Иара аԥсышәала дануацәажәо, абри иажәеинраалақәа акы даԥхьошәа, ус данцәажәогьы, убыс аԥсышәала убыс ицәажәара убас иҟоуп. Оумак ала дуаҩы еиҿкаауп. Иҩымҭақәа аԥсуа апоезиа аҭоурых аҿы иашьагәыҭны иҟоуп. Ахәыҷқәа иҟашәҵаз, еиҿышәкааз зегь рыла иссируп, аԥсышәала, аурысшәала, иара еиҭагақәа шырацәоу зегьы иаҳдыруеит, уажәы ҳашьҭрақәлан иаҳҳәаӡом. Араионтә библиотека аусзуҩцәа ԥхьаҟагьы ас еиԥш ахәылԥазқәа рымҩаԥгара азгәаҭаны ирымоуп. Алиас Қәарсаиа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. 83 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Аԥсны зҽаԥсазтәыз анџьныр, апоет, апублицист, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Владимир Илиа-иԥа Қьецба. Владимир Қьецба диит 1935 шықәса рзы Аҟәа ақалақь аҿы. Хьтәы медалла ашкол даналга, дҭалоит аргыларатә факультет. Иҵара анхиркәша анаҩс аус иуан Аԥсны аргыларатә усбарҭақәа рҟны. Иара инапхгарала ҳтәылаҿы рпроектқәа ҟаҵан, иргылан 200 рҟынӡа анхарҭатә, акоммуналтә, ааглыхратә, ақыҭанхамҩа ҵакы змаз обиектқәа. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан Владимир Қьецба активла дрылахәын ахыхьчаратә штаб арратә информациа ацентр аԥҵареи аусуреи. Архәҭақәа рҿы агитациа-пропагандатә усура мҩаԥигон. Аибашьра ашьҭахь Аԥсны Жәлар Реизара аҩбатәи ааԥхьара дадепутатын. Владимир Қьецба авторс дамоуп Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ирызку аочеркқәа реизга. Владимир Илиа-иԥа, иара бзиа ибон есымша Вова ҳәа иоуҳәалар. Вова дҳаԥхеит. Дҳаԥхеит аҩыза бзиа, ақәла бзиа. Сара сыхәҭаахьала, убри ахаҵа сара иҩызара сахьаԥсаз ҳаҭыр ахьсықәиҵоз, дахьсацәажәоз, дахьсыдтәалаз даараӡа ҳаҭыр сзақәын. Иара иарбан усзаалакгьы дызҿыз аҟны, изаҟаразаалак акы аҟны иара игәаанагара иман. Журналистк иаҳасабала даараӡа аџьабаа ибеит, иаҳараӡак Аҟәа ақалақь, Аҟәа ақалақь ахи аҵыхәеи ажәытәра аҿатәра иазкны, аматериалқәа рацәаӡаны икьыԥхьит иара аибашьра ашьҭахь, еиҿикааз, Сухумский вестник ахьӡын, убраҵәҟьа ианиҵон. Убри анаҩсаны инапы алакын апоезиа. Иажәеинраалақәа ыҟан ирацәаӡаны, урҭ ԥсышәала ибзиаӡаны Рауль Лашәриа еиҭеигеит. Абри аибашьра ахҟаԥҟьақәа иҭахаз, ахәра зауз, убырҭ рыцхыраара азыҳәан цәгьала аџьабаа ибеит, убырҭ ирызкны ашәҟәқәа ҟаиҵеит. Абарҭ зегьы ааидкыланы уаназхәыцлак, иахьа дахьҳалагылам, даара сгәы снархьуеит, схы снархьуеит, аха иҟауҵари, аԥсҭазаара ус иҟоуп, иахраҭ бзиахааит. Амобилтә еимадара Аҟәафон имҩаԥнагоит «Аԥшӡара асезонқәа. Аҟәафон 2018» захьӡу аицлабра. Ихыркәшоу аконкурс аетапқәеи уи алахәылацәа раԥхьаҟа ирзыԥшу аусқәеи ртәы шәахәаԥш анаҩстәи анҵамҭаҿ. Амобилтә еимадара Аҟәафон еснагь еиҿнакаауеит еиуеиԥшым ауснагӡатәқәеи еицлабрақәеи. Убас жәабран 12 рзы ихацыркын «Аԥшӡара асезонқәа. Аҟәафон 2018» захьӡу аицлабра. Раԥхьаӡа акәны уи аҳәаақәа ирҭагӡаны далкаахоит ашықәс зегьы аҩныҵҟа Аҟәафон хаҿыс иаиуа аҭыԥҳа. Лара лфотосахьақәа Аԥсны ахи аҵыхәеи абаннерқәа ирынҵахоит. Аҵыԥх имҩаԥган абри аҩыза аконкурс. Иазгәаҭатәуп уи алҵшәа даара ишыбзиаз, агәаҳәара ду шаҳнаҭаз. Ҳара ҳсоциалтә даҟьақәа рҿы иалахәыз, ахҳәаа зызуаз, рхыԥхьаӡарала абри иазҿлымҳаз ауаа рацәаҩын. Убри иабзоураны даҽазнык абри аконкурс амҩаԥгара азыҳәан ҳхы иҭагалан абас ҳазныҟәеит. Ҵыԥх сынтәа идукылозар, аԥҟарақәа маҷк иԥсахын, иалаҳхуа аҭыԥҳа ааԥын мацара акәымкәан, ашықәс аамҭақәа зегьы дырхаҭарнакхоит. Ашықәс аҩныҵҟала ара ԥшь-хаҿсахьак рыла даарԥшхоит. Убри ҿыц ԥҟароуп. Уи анаҩсаны, ҳа ҳкомпаниа ахьӡала иазгәасҭарц сҭахуп, аконкурс иалахәу аҭыԥҳацәа зегьы ишссиру. Аконкурс мҩаԥысуан асоциалтә даҟьа Instagram аҿы. Иара ԥҟарақәас иамоу Аҟәафон ауааԥсыра ианрылан аҳәа анаҩс, уи рҽаладырхәыртә алшара рыман 16 шықәса зхыҵхьоу инадыркны 23 шықәса зхыҵуа рҟынӡа агәаҳәара змаз аҭыԥҳацәа зегь. Актәи аетап иазыԥҵәаз аамҭа анхыркәшаха ашьҭахь еилкаахеит аицлабра рҽшаладырхәыз 200-ҩык инарзынаԥшуа аҭыԥҳацәа. Дара рҟынтә аҩбатәи аетап ахь иалкаан 16-ҩык. Ҩымш ирылагӡаны имҩаԥысит апроект аиҿкааҩцәеи анаҩстәи аетап ахь инеиз аицлабра алахәылацәеи реибадырра. Аиҿцәажәараҿы аҭыԥҳацәа зегьы азааҭгылеит рнапы злаку, ирымоу агәҭакқәа, аԥсҭазаараҿы зҿлымҳара зырҭо ахырхарҭақәа уҳәа рхаҭара аазырԥшуа ҷыда ҟазшьақәа. Ари аицлабраҿы аиааира ҳзымгаргьы, уи ҳҽалаҳархәыртә алшара ахьҳауз ҳара ҳзы акыр аҵанакуеит ҳәа азгәарҭоит апроект алахәылацәа. Ҵыԥх иаҟаз аицлабраҿы схала смырхәӡеит, избанзар уа иаҟан аԥҟарақәа, абра Аԥсны даҟазар акәын аӡӷаб зхаласырхәуа. Сара исылшеит, избанзар Аԥсны саҟаӡамызт. Ари апроект аҟынтәи сазыԥшуп агәалаҟазаара бзиа, нас аибадырра, аиҩызара. Сара сзыҳәан иаҳа аҵак амоуп аҽалахәра, аиаша азыҳәан, аиааира саиааргьы сҭахызар ҟалап, аха смаиааиргьы сгәы иалсуам. Аиаша уҳәозар, сара исҭахӡамызт схы аласырхәырц, аха сҩызцәа исабжьаргеит, бхы алархә, иҟало быздырӡом, балархуазаргьы баап, ацәанырра ҿыцқәа бызцәырнагап, аҩызцәагь браҳап. Апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысуа афотоҭыхрақәа зегьы лнапы иануп афотоҭыхҩы Валентина Ваганова. Апроект иалахәу рахьтә анаҩстәи аетап ахь ԥшьҩык роуп инеиуа. Урҭ аԥшьҩык рфотосахьақәа Аҟәафон ахаҭарнакцәа Instagram ахь иҭаргалоит. Анаҩс асоциалтә даҟьа ахархәаҩцәа аԥшьҩык рҟынтәи еиҳа абжьы зырҭо аҭыԥҳацәа ҩыџьа афиналбжахь инеиуеит. Жәабран 23-24 рзы еилкаахоит бжьыҭирала иалкаахаз аҭыԥҳа лыхьӡ. Лара 2018 шықәсазы амобилтә еимадара Аҟәафон дахаҽхоит. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩы, амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Уахынла 3-8, ҽынла 10-15 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 10 градуск. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, џьаргьы иашәымган, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит абри астудиаҿы.